хаһыакка бүгүҥҥү сылга тахсыбыт ааптардар доҕуһуоллатан кырыйалларыгар, сүрэхтииллэригэр көҥүл биэриэҕиҥ. Кинигэбитин уонна аалай кыһылы үөһэ тутан хаартыскаҕа түһүн. Бүгүн Иннокентий Михайлович Сосин аатынан библиотекаҕа Майаҕа олус үчүгэй тэрээһин буолла. Ол курдук Таммахтар литературнай холбоһук быйаҥнаах күммүтчиэххэ ааптардарбыт Инна Николаева, Анисия Скрябина, Айталина Кошунова, Светлана Иванова, Мария Левина, Мусьяна Сосина, Валентина Аманатова, Дмитрий Захаров кинигэлэрэ күн сирин көрбүтүн ону сүрэхтээтибит. Бу тэрээһини Таммахтар литературнай холбоһук салайааччыта Наталья Пахомова уонна кини солбуйааччыта Изабелла Романова, Таммахтар литературнай холбоһук эппиэттиир секретарэ Марфа Птицына биир сүбэннэн наһаа үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык тэрийэн ыыттылар. Бу үгүс ааптардарбыт үлэлэригэр биһиги эппиэттиир секретарбит Марфа Птицына көмөлөстө, онно кини аатыгар элбэх махтал тыллар этилиннилэр. Оны итин таһынан бүгүн биһиги ааптардарбыт бэйэлэрин хоһооннорун аахтылар, бу кинигэни хайдах үлэлээбиттэрин, суруйбуттарын туһунан кэпсээтилэр, ырыаллаатылар. Оло ис сүрэхтэн истиҥ иһирэх күн буолла. Онон биһиги манна кэлэн кыттыбыт ааҕааччыларбыт даҕаны, истээччилэр даҕаны, кинилэр айымньыларын сэҥэрээччилэр наһаа астынан тарҕастылар. Онон түгэнинэн туһанан бу биһиги бииргэ үлэлиир бу Эркээйи хаһыат редакциябытыгар уонна ону таһынан бу киин библиотека бары үлэһиттэригэр таммахтарааттарыттан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт.